La pluie s'abattait sur les pavés de Montmartre comme une sentence divine. Et Hugo, trempé jusqu'aux os, sentit le premier coup de poing de son père s'écraser contre sa joue. Espèce de dégoûtant. Tu n'es plus mon fils, hurla l'homme. Sa voix rauque se mêlant au tonnerre qui grondait au-dessus de la basilique du Sacré-Cœur. Dans ce chaos, Hugo ne vit que les yeux de sa mère, vitreux de terreur muette, tandis que son frère aîné, Mathieu, se tenait immobile, les poings serrés. Un silence plus tranchant que n'importe quel cri. Hugo tituba en arrière, le goût métallique du sang sur les lèvres, et heurta la porte d'entrée de la maison familiale. Une bâtisse haussmannienne aux volets clos qui avait autrefois abrité ses rêves d'enfance. À 19 ans, il avait cru que l'amour pouvait tout transcender, même l'amour pour un garçon aux yeux verts nommé Alexandre. Rencontré lors d'une soirée clandestine dans un bar du Marais. Mais ce soir-là, une lettre anonyme avait tout révélé, des photos volées, des murmures trahis. Son père, pilier d'une communauté conservatrice du quartier, avait vu rouge. Littéralement. Les coups pleuvaient maintenant. Méthodique. Comme pour exorciser un démon invisible. Arrêtez. Papa. Je t'en supplie. La voix de Mathieu fendit enfin l'air. Brisée. Suppliante. Le frère cadet, 22 ans, s'interposa enfin. Ses épaules larges bloquant le passage. Hugo leva les yeux vers lui. Un mélange de gratitude et de douleur infinie. Mathieu avait toujours été son bouclier. Son confident secret. Celui qui l'avait poussé à avouer son homosexualité lors d'une nuit d'ivresse partagée sous les étoiles de la Seine. Il est ton sang. Bon sang. Mais le père ne s'arrêta pas. Un uppercut envoya Hugo au sol. Et le monde devint un tourbillon de douleur et de honte. Quand il reprit conscience, il était seul dans la rue. La porte de la maison claquant derrière lui comme un jugement final. Ses affaires, un sac à dos jeté à la hâte gisait à ses pieds. Imprégné d'eau et de regrets. Mathieu n'était nulle part. Hugo se releva, chancelant, et marcha sans but vers le métro. Les larmes se mêlant à la pluie. Paris. Ville des amours éternels. Se muait en labyrinthe hostile. Les jours suivants furent un brouillard de survie. Hugo squatta un café internet pour envoyer des mails désespérés à Alexandre, qui avait fui après l'incident. Terrifié par les rumeurs. Je t'aime, mais je ne peux pas risquer ma peau, avait-il répondu. Un message froid comme un adieu. Seule la voix de Mathieu, dans un appel nocturne volé, offrait un semblant de chaleur. Tiens bon, petit frère. Je vais arranger ça. Trouve un refuge. Hugo erra. Dormant sur des bancs du Luxembourg. Mendiant des euros pour un sandwich. La faim rongeait son ventre. Mais c'était la solitude qui le dévorait vraiment. C'est ainsi qu'il atterrit à l'association des refuges arc-en-ciel. Un centre discret dans le 11e arrondissement. Recommandé par un flyer froissé trouvé dans une boîte aux lettres. Maison sûre pour jeunes LGBT en danger. Proclamait le texte en lettres rainbow. Hugo frappa à la porte massive. Un portail de fer forgé orné de l'arc-en-ciel stylisé. Et une femme aux cheveux courts et au regard perçant l'accueillit. Je m'appelle Claire. Entre. Mon garçon. Ici, on protège les âmes brisées. La maison sûre était un paradoxe, une ancienne chapelle reconvertie. Aux vitraux tamisés filtrant la lumière en teintes irisées. Mais aux murs épais comme une prison. 12 chambres exiguës. Une cuisine commune où des volontaires cuisaient des gratins réconfortants. Et une salle de thérapie où les cris étouffés des cauchemars résonnaient la nuit. Hugo s'installa dans la chambre 7. Un lit étroit face à une fenêtre grillagée donnant sur une cour intérieure. C'est temporaire, lui assura Claire. Juste le temps de te remettre sur pied et de trouver un job.
Mais la sécurité avait un prix. Des règles strictes, pas de sortie sans escorte. Pas de contact avec l'extérieur sans supervision. Et des sessions obligatoires de rééducation émotionnelle, un euphémisme pour des thérapies qui flirtaient avec la conversion. Imposées par des donateurs conservateurs infiltrés. Hugo s'y plia. Les premiers jours. Trop épuisé pour protester. Il rencontra d'autres âmes perdues, un transgenre nommé Léa. Fuyant une famille rurale, un étudiant queer. Samy. Battu par des skinheads à Bastille. Leurs histoires se croisaient lors des repas. Tissant un filet fragile de solidarité. Pourtant. La nuit. Hugo pleurait en silence. Serrant contre lui une photo froissée de Mathieu et lui. Enfant. Riant sur une plage normande. Où était son frère? Les appels étaient coupés, Claire avait confisqué son téléphone pour sa protection. Ton père a menacé de te traîner en justice pour fugue. Expliqua-t-elle. Hugo se sentait piégé. Non pas par la violence extérieure. Mais par cette bienveillante captivité qui étouffait son feu intérieur. Un soir, lors d'une session de groupe, un nouveau arriva, un garçon aux boucles brunes et au sourire timide. Prénommé Julien. 20 ans. Chassé de Lyon pour une relation avec son prof de gym. Ses yeux, d'un bleu profond, croisèrent ceux d'Hugo. Et un frisson remonta le long de son échine. Salut, murmura Julien, s'asseyant à côté de lui. On dirait qu'on est tous des fantômes ici. Hugo rit. Pour la première fois depuis des semaines. Un son rauque et libérateur. Julien parla de musique, il était pianiste. Autrefois. Et Hugo confia son amour secret pour le chant. Une passion héritée de sa mère. Soprano amateur. Leurs mains se frôlèrent sous la table. Un contact électrique. Ce soir-là. Dans la cour. Sous un ciel étoilé filtré par les grilles. Ils s'embrassèrent pour la première fois. Les lèvres de Julien étaient douces. Salées de larmes contenues. Je ne veux pas être enfermé ici. Chuchota Hugo. Je veux vivre. Pas survivre. Julien hocha la tête. Ses doigts entrelacés aux siens. Alors? On s'en va ensemble. Mais d'abord, on trouve Mathieu. Il est la clé. Les semaines s'écoulèrent dans la maison comme un sirop épais. Collant et suffocant. Hugo et Julien devinrent inséparables. Leur murmure nocturne dans la chambre s'est tissant un cocon d'intimité volée. Julien jouait du piano dans la salle commune. Un vieil instrument désaccordé que Claire tolérait à contre-cœur. Et Hugo chantait par-dessus. Sa voix de baryton grave résonnant contre les voûtes gothiques. Des airs de Brel. De Piaf. Mais aussi des ballades folk américaines que Julien avait apprises lors d'un échange à New York, des échos d'un romantisme transatlantique. Brut et poignant. Qui contrastait avec l'austérité française du refuge. Pourtant. Le doute s'insinuait. Hugo surprit des regards fuyants de Claire. Des appels téléphoniques étouffés dans le bureau. Ton frère a appelé. Lui dit-elle un matin. Son ton neutre masquant une hésitation. Il veut te voir? Mais. C'est compliqué. Hugo pressa pour des détails. Mais elle éluda. Invoquant la confidentialité. Julien. Sentant la tempête. Serra sa main, ne fais confiance à personne ici. Cette sûreté et puis le mensonge. Leur idylle fleurissait dans l'ombre, des promenades escortées le long du canal Saint-Martin. Où ils se tenaient la main sous le prétexte d'un soutien fraternel, des nuits où Julien dessinait le corps nu d'Hugo à la lueur d'une lampe torche. Capturant la courbe de ses épaules. La vulnérabilité de son regard. Tu es beau comme un tableau de Hopper. Murmurait Julien. Évoquant ces toiles américaines de solitude urbaine qui le hantaient. Hugo rougissait. Se sentant pour la première fois désiré non pas malgré son orientation. Mais à cause d'elle un amour pur.
s'enchaînent. Mais le passé rattrapa Hugo lors d'une visite supervisée. Mathieu apparut à la grille. Pâle et amaigri. Ses yeux cernés trahissant des nuits blanches. Hugo. Mon Dieu. Il serra son frère dans ses bras. Un étau de désespoir. Ils s'assirent dans le parloir. Une pièce aux meubles usés et aux tableaux pieux au mur. Mathieu parla vite. Hachant ses mots, papa est enragé. Il a engagé un avocat pour te déclarer incapable. Pour te forcer à une thérapie de conversion. J'ai essayé de le raisonner. Mais il m'a surpris avec un mec. Une fois. Il pense que c'est contagieux. Hugo sentit son cœur se serrer. Mathieu. Son roc. Avoua son propre secret, une brève liaison avec un collègue de bureau. Étouffé dans l'œuf par la peur. Je t'ai protégé autant que je pouvais. Mais maintenant. Je suis complice par silence. Les larmes coulèrent. Et Hugo posa sa tête sur l'épaule de son frère. Viens avec nous. Mathieu. Julien et moi. On prépare une fuite. On ira à Berlin. Ou à Amsterdam, là où l'amour n'est pas un crime. Mathieu hésita. Ses doigts tremblants. J'ai serré. Mais papa surveille tout. Il a payé Claire pour te garder ici. La révélation frappa Hugo comme un coup de poignard. La maison sûre. Ce sanctuaire n'était qu'une cage dorée financée par l'ennemi. Claire, avec son sourire compatissant, était une traîtresse. La colère bouillonna en lui. Un feu longtemps couvé. De retour dans sa chambre, Hugo confia tout à Julien. On sort ce soir. J'ai volé une clé de la grille arrière. Julien pâlit mais hocha la tête. Ses yeux brillants d'une détermination farouche. Ils emballèrent l'essentiel, un peu d'argent économisé sur des petits jobs internes. Des partitions froissées. Et la photo des frères sur la plage. À minuit. Sous un ciel sans lune. Ils glissèrent hors de la chambre. Le cœur battant. Le couloir était désert. L'air chargé d'une humidité sépulcrale. Hugo tourna la clé dans la serrure de la grille. Un clic libérateur. Mais au moment où il franchissait le seuil, une voix les figea. Hugo. Attends. C'était Claire. Essoufflé. Un trousseau de clés à la main. Ton père est en route. Il a des flics avec lui. Julien jura. Tirant Hugo par le bras. Ils coururent dans les ruelles sombres du 11e. Les échos de leurs pas se mêlant aux klaxons lointains. Paris. Endormi. Les enveloppait de son mystère. Mais la peur les talonnait comme un spectre. Ils se terrèrent dans un squat abandonné près de la gare de l'Est. Un immeuble hanté par des graffitis arc-en-ciel et des odeurs de moisis. Là, dans l'ombre d'un matelas souillé, leur amour s'embrasa en urgence, des baisers fiévreux. Des corps entrelacés comme pour défier le monde. Je t'aime, Hugo. Souffla Julien. Sa voix un serment. Plus que la liberté elle-même. Mais le lendemain, le cauchemar reprit. Un appel anonyme, Mathieu. Capturé par leur père. Forcé à révéler leur cachette. Fuyez. Il vient. La trahison de Mathieu, ou était-ce la coercition? Brisa quelque chose en Hugo. Était-ce le prix de la loyauté familiale? Ils fuirent à nouveau. Sautant dans un train pour Lyon. Où Julien avait des contacts. Le wagon brinque-ballait. Et Hugo, collé à la vitre, chantonna une mélodie triste. Sa voix couvrant le bruit des rails. Julien posa sa tête sur son épaule, chante plus fort. Que le monde t'entende. À Lyon, ils trouvèrent refuge chez une tante excentrique de Julien. Une lesbienne septuagénaire qui tenait une librairie queer dans le Vieux-Lyon.
Bienvenue chez les rebelles. Rit-elle, servant du vin rouge et des tartes aux pommes. Mais la paix fut éphémère. Des nouvelles filtrèrent, le père d'Hugo avait porté plainte, accusant la maison de négligence. Et Claire avait témoigné contre eux, peignant Hugo en fugueur dangereux. Mathieu, libéré sous caution, avait disparu ou envolé vers l'inconnu, laissant un message vocal larmoyant, « Pardon, frère. J'ai craqué. Sauve-toi. » Le couple erra alors à travers la France. Un road trip improvisé en stop, évoquant les odyssées américaines de Kerouac, des nuits sous les ponts de la Loire. Des levers de soleil sur les vignobles bordelais. Leur amour se forgeait dans l'adversité. Romantique et cru. Ponctué de disputes passionnées. « Tu me fais confiance ?» demanda Hugo un soir. Sous un ciel étoilé à Toulouse. Julien, les yeux humides, répondit, plus que tout. Mais la peur nous ronge. Leur fuite les mena à Marseille. Ville de vents salés et de secrets enfouis. Où l'océan Méditerranée murmurait des promesses de renouveau. Hugo et Julien s'installèrent dans un appartement minuscule au Panier. Le quartier historique aux ruelles labyrinthiques. Loué au noir à un pêcheur taciturne. Hugo trouva un boulot de serveur dans un café gay-friendly. Le Phare Bleu. Où les drag queens se produisaient le soir et où sa voix attira vite l'attention. « Chante pour nous. » Beau gosse, lançaient les habitués. Et Hugo s'exécutait. Sa voix grave enveloppant la salle comme un manteau chaud. Julien, lui, donnait des leçons de piano à des enfants du quartier. Ses doigts agiles ranimant des mélodies oubliées. Leur vie prit un rythme précaire mais doux, des matins paresseux enlacés dans un lit aux draps usés. Des dîners de bouillabaisse partagés sur un balcon surplombant le vieux port. C'est comme un film de Woody Allen. Mais en plus sexy. Plaisantait Julien, embrassant la nuque d'Hugo. Pourtant, sous cette idylle, la tension couvait. Les appels de Mathieu restaient sans réponse, des lettres anonymes glissées sous la porte les menaçaient, « Rentrez. Où on vous trouve ?» La trahison de Claire avait ouvert une plaie béante. Hugo apprit par un contact de l'association que la maison recevait des fonds occultes de groupes anti-LGBT. Et que son père, ingénieur prospère, était un donateur anonyme. Il te voulait protéger pour te briser, expliqua un militant lors d'une manif à Aix-en-Provence, où Hugo et Julien s'étaient joints à une marche des fiertés. La foule scandait « liberté, égalité, queernalité ». Et Hugo, porté par l'euphorie, grimpa sur une estrade improvisée pour chanter « La vie en rose ». Sa voix rauque transformant la place en cathédrale laïque. Mais le chaos trao surgit un soir d'orage, quand la porte de leur appartement s'ouvrit à la volée. 3 hommes masqués des nervis engagés par le père d'Hugo firent irruption. Leurs poings nus et leurs regards haineux. « On t'emmène ?» PD, grogna le chef. Un colosse tatoué. Julien se jeta devant Hugo. Mais un coup de pied l'envoya valser contre le mur. Hugo hurla. Un cri primal. Et saisit une bouteille de pastis comme arme. Le combat fut bref et brutal, des meubles renversés. Du sang sur le carrelage au pas de couteau. Juste la fureur brute. Hugo en sortit tuméfié. Une côte fêlée. Mais victorieux. Julien, le nez en sang, murmura, « On a gagné cette bataille. » Ils fuirent Marseille à l'aube, hitchhiking vers les Alpes, où Mathieu leur avait donné rendez-vous dans un message crypté enfin reçu, « Chamonix. Pardon. Je répare tout. » Le voyage fut une descente aux enfers, des routes sinueuses sous la pluie. Des disputes explosives. « Ton frère nous a vendus » accusa Julien, jaloux de ce lien fraternel. Hugo, les yeux rougis, répliqua, « Il est tout ce qu'il me reste de famille. Toi, tu es mon avenir. » À Chamonix, niché au pied du Mont Blanc.
Ils trouvèrent Mathieu dans une cabane isolée, louée sous un faux nom. Le frère aîné était méconnaissable, barbe hirsute. Yeux hantés par la culpabilité. Papa m'a forcé. Il a menacé de me renier. De tout dire à maman. Les retrouvailles furent un torrent d'émotions, étreintes. Accusations. Pardon balbutié. Mathieu avoua tout, sa propre homosexualité réprimée. Ses nuits solitaires à rêver d'Hugo sans le fardeau familial. Je t'ai trahi parce que j'avais peur pour moi. Mais maintenant, je suis prêt à me battre. Le trio forgea un plan audacieux, confronter le père lors d'une audience judiciaire à Paris, où il réclamait la garde protectrice d'Hugo. Mathieu, avec l'aide d'un avocat pro bono rencontré en manif, rassembla des preuves enregistrements de Claire. Témoignage de la maison sûre. Julien, quant à lui, organisa un soutien, des artistes queer prêts à témoigner. Utilise ta voix. Hugo, insista-t-il. Pas pour hurler, mais pour guérir. La nuit avant le départ, dans la cabane éclairée par un feu de cheminée, les frères et Julien partagèrent un moment de vérité nue. Hugo chanta une berceuse d'enfance, sa voix enveloppant la pièce comme une prière. Mathieu pleura, confessant un baiser volé à Hugo des années plus tôt. Un secret enfoui. C'était de la confusion. Pas de l'amour, murmura-t-il. Julien, loin d'être jaloux, posa une main sur l'épaule de chacun, l'amour n'est pas une prison. C'est une clé. Ils redescendirent vers Paris, le cœur gonflé d'un espoir fragile. La ville les accueillit sous un ciel d'automne pluvieux, les feuilles mortes tourbillonnant comme des confettis amers. L'audience approchait. Et avec elle, le risque d'une confrontation explosive. Hugo sentait monter en lui une force nouvelle, non plus la rage d'un exilé, mais la sérénité d'un survivant. Sa voix brisera le verrou, avait prophétisé Julien, citant un poème de Rimbaud. Et Hugo y croyait. Le palais de justice de Paris, avec ses colonnes néoclassiques et son air de gravité éternelle, avala Hugo comme un monstre de pierre. L'audience se tenait dans une salle aux lambris sombres, imprégnée d'une odeur de vieux papier et de transpiration nerveuse. Le père d'Hugo, vêtu d'un costume impeccable, trônait au premier rang, son regard d'acier fixé sur son fils cadet comme un prédateur. À ses côtés, l'avocat, un homme aux lunettes pincées, débitait des arguments froids, mon client cherche à protéger son enfant vulnérable d'influences néfastes. La maison suratteste de son instabilité. Hugo, flanqué de Mathieu et Julien, sentait son pouls marteler ses tempes. L'avocat pro bono, une femme vive nommée Élodie, riposta avec des dossiers empilés, preuve de financement occulte. Témoignage de maltraitance psychologique. Ceci n'est pas de la protection, monsieur le juge. C'est de la séquestration. La salle bruissait de murmures, des journalistes du Monde et de Têtu, alertés par la manif, prenaient frénétiquement des notes. Puis vint le tour d'Hugo. Il se leva, les jambes tremblantes, et s'approcha du micro. Le juge, un homme âgé aux rides profondes, l'invita à parler. Dites-nous, jeune homme, ce que vous souhaitez. Hugo inspira profondément. Sa voix d'ordinaire si assurée sur scène se brisant presque. Je souhaite être libre. Libre d'aimer qui je veux. D'être qui je suis. Les mots sortirent en cascade, l'enfance volée par les secrets. Les coups du père. La trahison de la maison sûre. Mathieu, à ses côtés, ajouta sa pierre, j'ai failli. Juge. J'ai trahi mon frère par peur. Mais l'amour familial n'excuse pas la haine. Le père bondit, son visage congestionné. Mensonge.
Tu es perverti. Hugo. Je t'ai élevé pour être un homme. Pas une honte. Le juge tapa du marteau. Mais le mal était fait. La salle explosa en un chaos de cris. Julien, protégeant Hugo, fut bousculé par un huissier. Dans la mêlée, Hugo sentit une main ferme sur son épaule claire. Entrer discrètement. Les yeux baissés. Pardon, murmura-t-elle. J'ai menti pour l'argent. Mais j'ai des preuves maintenant. Le témoignage de Claire fit basculer l'audience, enregistrement de conversation avec le père, révélant son plan pour guérir Hugo via des thérapies illégales. Le juge, outré, suspendit la séance et ordonna une enquête. Dehors, sous une pluie battante, la presse assaillit Hugo. Flash. Micro. Question vorace. Comment vous sentez-vous, Hugo? Épuisé mais triomphant. Répondit simplement, libéré. Mais la victoire fut amère. Le soir même, une lettre arriva à leur hôtel du Marais, une confession de Mathieu. Je pars, Hugo. Pour de bon. J'ai réalisé que ma place n'est pas ici. Pas tant que je porte cette honte. Trouve ton bonheur avec Julien. Je t'aime, frère. Hugo s'effondra, pleurant dans les bras de son amant. La trahison finale non pas haineuse, mais sacrificielle le laissa creux. Julien, patient, le berça comme un enfant. Il t'a sauvé en se perdant. C'est de l'amour. Le vrai. Les jours suivants furent un tourbillon médiatique. L'histoire d'Hugo, le garçon chassé, enfermé, libéré par sa voix, fit les unes des journaux, inspirant des débats nationaux sur les refuges LGBT. Des donateurs affluèrent pour l'association, forçant la fermeture de la maison sûre. Hugo et Julien, propulsés en héros involontaires, donnèrent des interviews. Mais la gloire pesait lourd. Je veux juste chanter, confia Hugo à un journaliste de France Inter. Sa voix craquelait d'émotion. Leur amour, testé par le feu, s'approfondit. Ils emménagèrent dans un loft à Belleville. Un espace bohème aux murs couverts d'affiches de concerts et de photos volées, eux deux sur la plage de Marseille, riant sous le soleil. Julien composa une chanson pour Hugo. Voix brisée. Une ballade piano-voix qui captura leur odyssée romantique. Dramatique. Imprégnée d'un humanisme américain transplanté en sol français. Où l'individu triomphe contre les conventions. Pourtant, les ombres persistaient. Le père, mis en examen pour harcèlement, envoya une lettre d'excuse laconique. Je ne comprendrai jamais. Mais je regrette la douleur. Hugo la brûla. Symboliquement, dans un brasero du père Lachaise. Pardon n'efface pas les cicatrices, dit-il à Julien. Leur relation, loin d'être idyllique, se nourrissait de ses failles, des nuits d'insomnie où Hugo revivait les coups. Des matins où Julien combattait ses propres démons de jalousie. Un soir d'hiver, lors d'un concert bénévole au Bataclan, au lieu chargé de mémoire collective, Hugo monta sur scène. La salle, pleine à craquer de soutien queer, retint son souffle. Il chanta Alléluia de Cohen, sa voix montant en crescendo, brisant non pas un verrou physique, mais les chaînes invisibles de la peur. Julien, en coulisses, pleurait. À la fin, la foule hurla. Et Hugo, micro en main, lança, pour tous ceux enfermés. Votre voix est la clé. Mathieu réapparut alors. Silhouette discrète au fond de la salle. Un sourire timide aux lèvres. Pas de grande réconciliation. Juste un hochement de tête complice. Le frère avait trouvé sa voie, un job à Amsterdam. Une thérapie pour affronter son identité.
Je suis fier de toi. Murmura-t-il à Hugo après le show, avant de s'évanouir dans la nuit. Le printemps revint sur Paris comme une rédemption. Les cerisiers du Champ de Mars fleurissant en explosion rose contre le ciel bleu. Hugo et Julien, ancrés dans leur loft de Belleville, avaient transformé leur survie en art de vivre, des ateliers de chant pour jeunes LGBT. Organisés dans un centre communautaire du 20e, des escapades en train vers la Côte d'Azur, où ils marchaient main dans la main sur les plages de Pebble, évoquant des amours hollywoodiennes Bogart et Bacall, mais avec plus de tendresse queer. Hugo avait enregistré Voix brisée, l'album devenant un hit discret dans les cercles indés. Sa voix grave, écorchée, authentique touchant des âmes égarées à travers l'Europe. Julien l'accompagnait en tournée, ses compositions piano ajoutant une couche de vulnérabilité romantique. Leur couple, forgé dans le drame, respirait une humanité profonde, des disputes sur les tâches ménagères résolues par des câlins, des confidences au petit matin sur les peurs d'abandon. « Tu es mon Amérique », murmurait Hugo, se référant à ce rêve d'horizon large. De self-made men amoureux sans entrave. La confrontation finale avec le père survint lors d'une rencontre fortuite au Louvre. Sous la Joconde aux yeux énigmatiques. Hugo, en visite avec Julien, le vit approcher. Vieilli. Le pas hésitant. Fils. La voix était un murmure brisé. Julien s'éclipsa discrètement, laissant les deux hommes face à face. Pourquoi ? Demanda Hugo. Sans colère. Juste une fatigue infinie. Le père. Les yeux humides. Avoua, la peur. De te perdre comme j'ai perdu mon propre frère. Il y a des décennies. Chassé pour les mêmes raisons. J'ai cru te protéger en te niant. Les mots, longtemps tu. Libérèrent un flot, regret. Silence coupable. Un amour paternel tordu par l'ignorance. Pas de pardon immédiat où Hugo ne pouvait effacer les bleus. Les nuits d'enfer. Mais une trêve. Maman veut te voir, ajouta le père. Et Mathieu. Il parle de toi sans cesse. Hugo hocha la tête, un nœud se desserrant dans sa poitrine. La famille, fracturée, pourrait guérir un jour. À son rythme. Mathieu revint pour l'été, atterrissant à Orly avec un billet pour un festival queer à Berlin. Les frères se réconcilièrent lors d'un pique-nique au bois de Boulogne, sandwich au jambon, vin rosé, et des rires qui chassaient les ombres. J'ai rencontré quelqu'un, confia Mathieu, rougissant. Un Néerlandais, solide comme un chêne. Hugo l'étreignit, à ton tour de chanter. Grand frère. Julien, inclus dans ce cercle, proposa une jam session improvisée. Leurs voix se mêlant en harmonie imparfaite mais vraie. La maison sûre, fermée et reconvertie en centre d'accueil ouvert, devint un symbole. Hugo y donna sa première conférence. Sa voix, celle qui avait brisé les verrous exhortant, ne laissez personne vous enfermer. L'amour est une révolution personnelle. La salle, remplie de jeunes aux yeux écarquillés, applaudit debout. Julien, dans le public, filmait, des larmes coulant sur ses joues. Leur histoire se closait non en apothéose hollywoodienne, mais en quiétude humaniste, un automne doux. Une noce civile discrète à la mairie du 4e. Entourée d'amis arc-en-ciel. Hugo, en costume slim, glissa l'alliance au doigt de Julien sous un ciel parisien voilé. Pour toujours, murmura-t-il. Julien, ému, répondit, et au-delà des verrous. Des années plus tard, Hugo écrivit un mémoire. La voix libérée. Un récit poignant de trahison et de résilience. Traduit en anglais pour toucher ces âmes américaines assoiffées de drames intimes. Mathieu, marié et père adoptif.
Visitait souvent. Apportant des neveux turbulents. Le père. Adouci par le temps. Assistait au concert. Un fantôme bienveillant dans la foule. Ainsi, dans le tourbillon de Paris, ville de lumière et de cicatrices, Hugo apprit que l'amour n'efface pas les blessures, mais les transforme en chant. Sa voix, autrefois prisonnière, résonnait désormais libre, brisant non seulement des verrous, mais des cœurs endurcis. Et dans les bras de Julien, sous les étoiles de Montmartre, il sut, la vraie maison sûre était celle qu'on bâtit soi-même. Pierre par pierre. Baiser par baiser.